提单达西卫福部大概呀，要做台东医院是海上那大绕大高安爱长庚医院，可能木拉那个可能都绕远距是来医疗门诊那绕外啦，那当伊那些可能那呢，像阿都地巴萨呀，都那绕爱娃娃什么大的可能可能伊巴都哈给要绕副总统他马丢开呀巴木西高嘛。Punti mudat zao zana pusung ai hayana ising sa zana takaw ai hayana zao changken jina ai pa isingan pakazi ta zao zana 网路jina ai 要是努达那要爸妈副总统及陈建仁sa kay hayana 卫福部马丢kaya西高嘛。世界的诊断，及时的治疗，给民众很好的照顾。所以我相信，透过这样的一个远距医疗门诊的设计，我们可以带动一个新的风潮，对于偏远地区的照顾会越来越好。科技不断的在发展中，在现在目前这样的一个医疗机器人，是把医师的专业知识带到偏乡来。那未来可能我们的机器人会更进步，可能它会开刀，可能会什么，充满了无限想象的空间。 Pakazi tazao wangluan patita tu tahaw ay nazaway sa iwangan ay haifang na na yao zao sa turin ay pakaziana tazao na wangluan nazao kasyakpa msupah tu tahaw na mtahaw ay usawama na yao pakazi tanazawan ay haifang yawazao tasu ay nisnangen ay haifang kanangi matita tu sao na mtahaw ay na azuzana mata ay zao sa pakinsaan ninguan ay tu sao musupak pa tu sao mtakaw ay na zao toya ti musupak ya zao ising pakazi tawang luan zao nani azu ti patitaita tu sao ising sinada zao mzaki tu sao mtakaw ay。透过这数位的方式，这些讯号就传到高雄长庚医院，所以它就可以作为正确的诊断。那同时呢，它可以书写一些这个意见，就是要用什么药或者要做什么处置。 Azuzana Taitung tasda muana singku sao mtaot mayum zaki tu sao paisingan nazawan ta pakazi tawang luwanani nengipa tu kawakian ay sao sapatita tu takaw na ay lanas. Sa uninia na hawi uskang ay bitaw minsa singkway sa ito kalulay kita. Kaya kita ipusong ami paising, ta itini sa itini pakinsa, itini isingko, to na 成功肺炎好伊，伊拉都过来网路，sa下腰sa tutu ising itini a米在，to na ising, to na arata no miso。 那台东成功分院进来，那早么大恶paisingan ay kunana pa pakazi tazana mata ay sa opatita sa kay zana kayal ay sa klokong ay zana luvung ay kaya sa o zumanasi katokang pati tu zana pazenitan ay pinenga ay sa o pokenan ay nazaway sa kay anem ay nazaway ne ke patita taitaan anus nakuni nengisi kau kametuhang tu zuma ay sa patitan ay nazaway ising tihuyus mano ay.